Olar keldiler, seniñ evini bastılar. Keldiler, seniñ canını almaya keldiler. Şimdi daa zor şey qaldı. Neçün? Şimdi menim Melitopolimni da basıp aldılar. Özbekistanğa barıp çıqqan soñ, kimsege keregi yoqsıñ sen. Başqa memlekette kime kereksiñ sen? Özbekler baştan qıyış baqar ediler. Neçün? Hepsine ayttılar, bizim millet satqın dediler, ne etken. Amma yavaş-yavaş bir-eki aftanıñ arasına añlaşıldı, bu da musulman, bu da musulman, bizim tarafa azçıq degil baqmağa başladılar özbekler. Bir aynıñ arasına Seyyar, Seyyare, qartbabam, qartanam, dördü, Bundan soñ 49 senesi Fatma qardaşlarım episi vefat oldı. Diz çöküp topraqları öptiler. Diz çöküp toprağını öptiler. Er saba, gece-kündüz onı düşünüyorum. Evim, barğım, oğlum, tanışlarım, dostlarım episi andadır. Olar bozmadan ğayrı bir şey bilmeydiler. Olar keldiler, seniñ evini bastılar. Keldiler, seniñ canını almaya keldiler. Svobodu Ukraine! Bir oğlum bar, mına Aliyev, yoqtır şimdi. O, er sabah deyir, Qarbaba, qaçan Melitopolge ketecemiz, qaçan eve ketecemiz, qaçan qapımız açılacaq? Men er vaqıt oña aytayırım, Balam, episini ep bir vaqıt kelecek. Evi, evi de körerik, qapısını da körerik. Ya episini qırsalar, bozsalar, yeniden qurarıq. Bize o yengil. Amma bu bizimdir. Bugüne qadar devam ete. Çoqusı çıqtılar, istemediler ruslarnıñ arasında yaşamağa. A 2014 senesinden berli bir on eki, on beş fayız millet çıqqandır Ukrainağa.